Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan nga Edmond at Tagalaunyon. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Cristel Telan iti Jordan. All to good addicts here in Hong Kong from Lovely Rose. Happy birthday kaniba Des Baawa di Macau from your body here in Hong Kong. Happy birthday kanikabsat ko Marlene Padilla from Virgie Padilla iti Italy. Paparante kan Mama Merly from Bims Bimbo iti Bangkok. Makablaawan pa ni Mamang Letlet kan Bernas Aison family di Tatokok, Palamis, Alaminos, Pangasinan from Yumi Channel. Ni Manong ko Tomas deneng kan Ipag Gina kan ti ayatan mi unay nga inami anisyon deneng di Talanig, Solano, Cagayan from Marilyn Tikag ti Singapore. Goldwyn Guaves, Laika Aaron, Kathy Kantatang Samuel, Inang Connie Limos from Zenel Limos Guaves. Kadagiti ipag ko ani Hilda Limbawan Palatao, kan Eileen Sanchez Palatao, iti Saudi kan Kuwait, from Pretty Mary Palatao. Shout out kani Abi Doliente iti Kuwait. Madeline Cariaga Tabuyo, Dalen Chadeline, Charlene kan Joshua Lopez, kan happy birthday Francisco Lopez. Makablaawan pa iti Timbresa family from Ariel Timbresa. Bare family ng runa ni Marilyn Bare from Mary Ann Bare. Anak ko ada Jake, Mark, and Princess from Bell, Agamata. Naragsa ka pa nagdengeg ka ni Mamak Donna Pascua Nivera from Junilin Nivera. Happy birthday Shane ti Taiwan, kasama ti Bigo Group Badrang, baby ko dita Singapore, Norm, Ira, Joan, Kabiv, Compliment, Rocky dita Saudi, kan Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Friends ko dito'y Hong Kong kan amin nga agdengdengeg from Rowelyn Corpus. Dagiti padak a driver dito'y RC Company, especially da Pedro Claramo alias Bonton, kan dagito'y pahinantek, isu da Dindo La Cuesta, Tinong Lopez, Erning La Cuesta. It's me, WPA. Shout out pa iti Prestosa Sabado kan Garcia family from Juliet Bartolome iti Qatar. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edmond. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Edmond. Naasumak nga agdengag iti drama manang, nang runa no addaak ijay talon nga agububra. May saak kadagiti nalaos a nagladingit, idi saanan amang nga gandagiti drama aparpartuaton ti Salang Productions iti radyo. Ngam napunas day ta aladingit, idi nasarakak to YouTube channel yo. Kastamatan dagiti kakadwayo, nang runa ket pagaayat ko a drama ti ipatpatangatang yo. No nagbainak idi anang ipatulod iti padas ko, idi mang manggagan paylaang daytoy a drama iti radyo, diakon nagduado anang ipatulod iti pakasarita ak ita. Barang mapili a maidrama, kantap no makaibati iti adal, kadagiti naayat a dumdungeg iti daytoy a programa. Kaya't kumati agabrod ko mamanang, ngam nadidigraak, tajay damo ang nagaplayak kat peke gayam. Iso adjakon inulit pa'y tinagaplay. Adano biyak manang, nagamamu kami laang babaan iti internet. Agtrab-trabaho ijay Macau ni Girlie. Rugyak nga ti agsalaysay, ididandanin agawid, tapno agbakasyon ni Girlie. Kunak man no agbakasyonan day ta ibagbagam anobyam, Edmond. O nanang, umadanin ti panagbakasyon na.
Kamaudyanan na, agkita kami mutlayangan iti personal. Jackman amo kada kayo. Tauray saan kayo pa yan nagkita iti personal kat maadaan kayo iti relasyon. Talaga kasta itan nanang. Agkit-kita kami mo't nag-video call kami. Ta kasta dalangin iti asidag. Wen ngam ka sa no ama-am-amom ngay analaeng no ijay laeng ti pagtungtungtungan yaw. Anya ti amom no damot asawa na, wano sina iti asawa. Da kayo kit dimot nanang. Balasang ni girlie. Ket amuna amin nanti may papan kanyak. Kasta akmat kan kwa na. Anya kumangay tinaskan ama-amwan na kan kakatawa mo't. Talaga mo't abaro ka kan awan nubyam. Ketuan mo't nanang. Ay na, sigurado laang day ta sinarak mo anak ko. Mga no iti kabayag nga awan nubyam kat makasarak kan tukit di iti saan nga umnaw. Di kay kadagdanag nanang. Am-am mo kunay ni girlie. Anak ko. May banyo. Apaman na sumangpot ni girlie. Iyam-am mo kadagos kada kayo nanang. Sigurado ang magustuhan nyo ni girlie. Kumusta nga iti biyahim, girlie? Ay na, nakaragragsakak ta nagkita tamot langan iti personal. Uray siyak, naragsakak mo ta nagkita tan iti personal. Nagtaar ka gayam iti personal. Ngam, pudno mo't lang at amin dagiti imbagbagam kanyak may papan iti kinataom. Awan ti inlimod ko kan ka, girlie. Pudno amin niya imbagak. Agyaman nakarod no kasta, Edmond. Katapnot at dapay ang mamati ka na pudnoak. Yamamukan ka ni nanang. Kinapudno na. Inururay na mati idadatang mo. Kasta ka di? Ay, nakababain samot, Edmond. Anya ko mati pagbainam. Nasingpot ti inak. Siguradong agkatunusan kayo. Sapay la ko mga rod magustuhan nak ti inam, Edmond. Apay kit din na saan? An? Anya ngay. Umanugot ka sumurot kanya kay balay? Sige. No day tati kayat mo, Edmond. Nanang, ni girlie, kaayan ayat ko. Ay, naimbag amalam yun, Nana. Ay, kastabat kan kabalasang ka. Naimbag man, tada kapasyar ka dito'y nano mo apagtaengan, May. Kasangsangpot ni girlie di na minsan nga aldaw, nanang. Pudno day ta, Nana. Inawis nakmat dito'y ni Edmond. Tapno mamaam mo kayo. Ay, aginggat ka nga iti bakasyon mo balasang kao. Agsubliak tumot lang iti Macau kalpasan ti 2 bulan, Nana. Ay, napaot mo't garod ti bakasyon mo balasang kao. Saan nga na nakabakasyon iti pandemic, nanang? Isa medyo nabayag basit ti bakasyon na. Ay, nasaya at ano kasta. Ay, maala, agsarsarita kayo pa idita, tainak mangisagana iti merienda. Agyamanak, Nana. Anya nga, girlie. Magustuhan ka dimot lang dito lugar, me. Unay-unay, Edmond. Nagpintas dito eh. Mapukaw ti stress. Nagsasaya at pa'y dagiti tattao dito eh. Nangruna ni nanang mo. No kayat mo. Bayat nga da ka pa lang dito Pilipinas. Dagbakasyon ka pa dito ayan, me. Iti kasta, agkadwata mo't iti medyo mabayag. Sakbay nga agsubli ka di Macau. Ay, nakababain sa kaninanang mo, Edmond. Ang mga no adama ko nanan o gyanak pa'y lang dito eh. Di kagdanag. Siyak ti makamamang ipalawag ka ni nanang. Basta tinapatag, agkadwata iti medyo napahaut a panawan. Sika ti makaam mo. Naanya ti kunam, iso ti masurot.
Pero may aragsak ko idi si mangpet ni girly manipod Macau manang Emmy. Isuday jay ti damo a panagkita mi iti personal. Inyam amok adagos kanina nang ni girly tapno maipanagnak ko anapudno akken kuana. Nagustuhan ni girly ti lugar mi, iso nga inyawis ko ti panagbakasyon na, bayat nga dapay laeng dito'y Pilipinas. Imanugot nga rod ni girly, ngam ni nanang ti medyo agdwa-dwa manang Emmy. Anyati ko naman ako. Agna dito ni Garli kabayatan nga dapay laang dito Pilipinas. Wan nanang, tapno makaaliwak sa imat basit. Kabayatan nga dapay lang dito eh. Tanag sublinto ni Macau, puro trabahon tumanan tininto na rin na. Ang anak ko, arig na naglibin kayon ano kasta. Anya laangan nga iti ibaga dagiti naganak na. Di kay kadagdanag nanang. Dahil tantumot lang turong na. Ay ayatak ni girly nanang. Kat isuti kayad ko ang makadwa tong palbiag ko. Amok day ta anak ko. Ngam kasla na alas akitaan nga agdandan na kayon ade kay pa'y nagkalaysa. Dumtang to day ta nanang. Agsublipay kami ni girly di Macau. Agkasar kami to, inton agforgoodan dito ni girly. Ay, nalangarot. Nataangan kamutan anak ko. Amumot siguro ti ar-aramidem. No anyaman bilang ti mapasamak. Di mo kunaan adi ka pinalagipan. Agyaman ak nanang, ta pinatkan nyo ti kayat ko. Awan anyaman na anak ko. Nalaos ti ragsak ko, tadakan iti danak girly. Talagang awanan ti makaagaw pa'y kan kakanyak. Si Kamat, ay ayatan ka. Asino kumamat nga iti mangagaw kanyak manipod kan ka. Ita, kasar lang ti kurang katata girly. Agornungak, tapno iti panagsublim dito Pilipinas, agkalay sa tanton. Edmond. Kaya't ka kuman nga ikalaysa, ngam kunamot niya agsubli ka pa iya Macau. Kan may saan pa nga umdas tornong ko. Jakmot kaya't ada nanang pailang ti mariribukan, may panggap iti gastos iti panagkasar ko. Siyempre mo't nakababain pa ikat din kadakwada. Basta taramidan day ta. Sulitan ta dagiti kanito pa anapat bati. Sakbay a pumanaw ka manen, girly. Nanang, agbakadaak. Mapan kami di lugar da girly. Mailiw ka nun kadagiti kabagyan na. Kasano asaan a mailiw, kat nagyan matan dito ibalay. Adado pa iti panagnaed nandito ngam iti balay da. Nanang. Nay, kita maanak ko. Ang mga nupilitan da kan amang ikalay sa kankwana, takas la naglibin kayo mutan. Saan mo't siguro, nanang? Amo damot nagsublipay ni girly di Macau. Sigurado ang anak ko. Kan sigurado ka din ka ni girly. Ang mga agbabawi kanto iti udi na. Sigurado akong ka ni girly, nanang. Talaga nga isunti kayat ko nga ikalay sa. Kan kayat ko mo pa'y dagiti daddo makakabagyan ni girly. Kaano nga iti ipapanyo anak ko? Inton ka ni kaduang aldaw, nanang. Masapol nga ilipas ko pa'y amin anas ka na matrabaho di talon, sakbay panawak. Adakan ka da ita anak ko. Aganad ka iti papanam. Edmond, ada problema ta. Ha? Ni, anya ti problema, girly? Diya ko nagbinulan. Masigurado ka masikuga kon. No kasta, may saakton niya ama? Ngam kasanon di pa nagsublik iji Macau. Di tan tumot nga minagananad.
Bad. Basol ko da ito'y. Amok mo't ngagsubliak pa iti abroad. No apay nga imanugot ka nakidanakan ka. Nagayatan ta do tinapasamak, girlie. Di kag dalag. Takdarak tinapasamak. Ikalay sakan. Ngam ko namot nga awan pa'y urnong mo saan ka di. Basta umanugot ka laki di iti simple lang nga mapasamak akalay sa. Kabagalak mo't siguro. Di. Oh, apay. Ada ka di pa'y parikot? Basta tulungan na ka makisarita ka ni tatang mo, ano mabalin, simple kumalaang timaangay akalay sa. Edmond. Danas ka na maamuam. Oh, anya day ta, girlie. Ada anak ko iti kinabalasang, Edmond. Anya? Pakawanan na, no jak impod no day takan ka. Mabutangak namin nga ang mga no isinanak no maamuam ti kinapod no. Pakawanan na. Idi inayat ka, girlie. Inayat ko amin na may papanggan ka. Isong awan tirong mga pagdanagam. Maaklon ko ti anak mo. Ha? Agpaiso? Agyaman na Edmond. Agyaman na kunay. Nagsikog nga rod ni girlie manang Emmy. Ididamo, di na maaklon ti amin. Gaputa panggap na paykat nga rod ti agsubli ije Macau. Kan agkad-kad pa'y kumanga agkalaysa kami, gaputa di na impud no kanyak nga addagayam anak na iti kinabalasang. Pagarupan na ngamin ajak maaklon ti amin. Ngam gapo iti nalaos a panagayat ko kankwana, naaklon ko ti amin manang Emmy. Iso nga imanugot matlaeng iti injayak kankwana. Tilaang parikot manang, jak na sa ganaan ti amin. Iso nga impakpakaasit ka ni girlie at tulungan nak a makisarita iti amana, ano mabalin, simple kumalaeng ti maangay akalaysa. Imanugot mo't ni girlie iti saritaan mi manang, sakbay anagawid iti lugar da. Kinasaritak mo't nga ruden ni nanang ko. Nanang, ada ko maibagak kada kayo. Anya dayjay anak ko. Masikogan ni girlie. Anya? Nay, kung akman nagsubli pa ija abroad, kasano nga rodan? Ada ditan nanang. Alangan matajak takdaran tinapasamak. Iso apanggap mandagkalay sa ni girlie. Ay, daytan, jay bagbagakan ka anak ko. Di kay tumot nga min nagtantanang. Anya nga ita, agapura kayon nga agkalaysa. Sapay awan pa'y umdas nga urnong mo anak ko. Alangan mo't nga iyo tangam di pagkasarmaw. Makaamo ditan nanang. Kenuan gayam. Ada pa'y may sa abana ganas ka na maamuan nyo. Anya dayta. Ada anak ni girlie iti kinabalasang. Anya? Nga maklon ko ti amin nanang. Kaputay ayat unay ni girlie. Ay anya kamutan anak ko. Di kalakat nakasapol mo tan itinasaysayaat. Segunda mano mo't gayam day dya babae. Nanang, di kay kumamot agso iti kasta. Isuntot agbalin niya inadagit apo ko yo. Sigurado ka kadi iti dayta anak ko. Saan kanto nga taga agbabawi iti udi na? Saan nanang? Amo ka sana ka nagkamalian ng piligin ni girlie. Ure pe adda anak na iti kinabalasang. Amo ka agbalin ta pagwadan nga ina ni girlie.
Masiguradok dayta, nanang. Nanang, hintay ko madumanunan kada Curly. Ay, kat no isuday ti pangadeng mo anak ko. Adda aklat ta nakasuportakan ka. Agyaman ak nanang. Oh, kasano ngay? Napagsaritaan nyo ka din ka ni Garly, simple lang ti maangay akalay sa. Wan nanang, napagnumuan min dayta. Tinapatag ita, kat makapagkalay sa kamin. Sakbay madlaw ti tiyan na. Ay, nasaya at nga rod no kasta. Ang mga tukit di mo't noon niya ti dawatan ni tatang na. Katawan mo't mabalin tayo, anak ko. Wan gayam nanang, imawag ita ni Girlie. Imbaga na ka nun, da kayo ka no ti keta makasarita ta amana. Ay, sige nga rod, anak ko. Mapantayo iti lugar da Girlie. Tapno mapagsasaritaan ng ti kasaryo. Tapno makapagsimpa kayo mutan. Wan nanang, ket namnamaag maawatan na tayo ta amana. Sapay la ko mga rod takasta, anak ko. Imay kami kabsat. Tapno mapagsasaritaan tayo ti may papan iti kasar, dagito'y anak tayo. Ay, katrumbang lang nga, tanay. Sinikugan mo ta anak mo, ta anak ka. Tata? Kunak no makasubli pa ito anak ko di abroad. Ngam saanan. Ta kasanaw, kat masikog mo gaya man. Tatang, Bayanda kami kanikabsat nga agtong tao. Dumgag kayo lang. napagnumwan ka no dagiti ubing, ano mabalin. Simple laang akalay sa timaangay. Takasano ka, biglaan mo't na iti apagteng kabsat. Saan pa'y mo't nakasagana dagiti ubing. Ti napatag kat makapagkalay sa adakuman, sakbay amadlaw ti tiyan ni Garly. Naglayang dan ka, ita nakapagdesisyon damot gaya man. Tatang, Sana mabalin na simple lang di kalaysada. Ato dagiti kakabagyan mi adumaray. Kayat ko, adagiti katrabahuak di ta barangay, ti mga anak kadakwada iti kasar. Gayam ko ni Apo Mayor. Masapul amay samot ang mga anak kadakwada iti kasar. Iso asaan na rumbang nga asi-asi ti sagana mapasama. Diyak kayat amatukul ti aklaw. Kakaiso na nga itakla nga agpakasar. Masapul adong maray amin nakakabagyan may kan gagayam ko dito barangay. Tata, saan mi pa yung kami nakabailan ting grande akasar? Isa makisarsarita kami, ano mabalin, simple kumapailaan. Napanunod mo ko matita, sakba asin ikaw gamta anak ka. Tatang, pangaasiyo ko ma. Maawatan niyo ko mamati kaya't may mapasamak. Di nasayaan, agsupli kayong tulangan dito nakasangana kayo. Awan mo't lati pagmamaayan dito atong tungan. Agsupli kayo tulangan. Anya ngay anak ko. Naglastog mo't gayam ti agbalin a katugangam. Nanang, Di katagyaman tadamang itakder iti anak na. Kita na kumamot ati kasasaad ti anak na. Masikugan, kansaan laada ita. At dapay anak na nga agbalin a syuman mo. Di lang pampanunot mo tunday di alaklakayan. No kayat na ti grande akalay sa, di iso ti agastos. Pilitan nakit di aparwaranan ti awan. Ha! Ooray man awan maangay akalay sa. baybayan nyo nanang takasaritak ni Girlie. Amo ka din namat laayunan ti pagayatan ti amana. Ay, di sabot nga min agpalastog ti kayat na nga aramidan. Di mo bayan, abumsog ti tiyan ti anak na nga awan mangikasarken kwa na. Ay, suron kon. Mala, baybayan nyo nanang. Da kamin kin ni Girlie ti mang sulbar iti daytoy. Total, da kami mat ti masiknan.
Malpas tumot lang dahi ti aparikot nanang. Di kay agdanag. Kasano nga taday to yun? Jakmot kaya ti agutang para lang iti kalay sa ata Edmond. Oray siyak mo't Alangan mo't amang rugita a puro utang ti sikiganta. Tapno matungpal lang ti pagayatan ni tatang mo. Pasensya kayon Edmond. Sa bali ngamin at talaga ti ugali ni tatang ko. Saan na makaaw-awat? Nakababain pa yan kada kayo. Agbabawi ka ka din, Edmond? Saan to Apollos girlie? Amo ti Diyos. No kasano ti panagayat ko kun ka. No kasta nga Rod. Adda na panunot ko a pamuspusan. Katsapay la kuma. Tamaawatan tumutlaang ni tatang ti amin. Intundumtang ti aldaw. Diyak namin kaya taday ti pangrugyan ti riri ti pamilya tayo. Total, data ti masaknan. Iso adatan ti agdesisyon. Sana bali, naipakada tamutan kadakwada no anya ti kayat ta mapasamak. No anya ta mo manasayat girlie. At daak lang dito ang nakasuporta kang ka. Saan ka abaybayan? Takasian. Takas iti na ko namon. Data ti masiknan iti daytoy. Iso arumbang nga rod adatamot lang ti masurot. Tadatakot nga rod ti masiknan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagdesisyon nga rod ni Girlie nga agkasar kami laangan iti Huwes manang Emmy kat immanamo ngakmet. Amo ngamin ni Girlie asaanan a mabaliwan ti pangedeng ti amana. Gapo nga rod ta nahustuan kamin iti edad, nakapagkalaysa kami iti Huwes, ngam saan adimaray ti amana manang. Iso apermi aladingit ni Girlie iti daydi akanito. Naglabas nga rod ti bulan, nagpasngayan ni Girlie. Ninanang tinangisingasing nga ipakita mi iti ama ni Girlie ti apu ko na, bareng lumok ng ti puso na, kat mapakawan na kami iti inaramid mi. Kasta unay ti panakakla at mi manang, idi inuba adagos ti ama ni Girlie ti anak mi, apaman anakita na daytoy. Daytan ti mangipasimudaag, anapakawan na kamin. Siguro, dumtang to ti aldaw nga agkalaysa kamin tumatla ang iti simbaan, tapno mapatgan mat ti pagayatan ti ama na akalaysa, nga masapol nga agurnong kami pay. Daytoy ti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Edmond. Pagayam nga Edmond, mamati ak nga ado ti makarelate iti insaraysay mo apakasaritaam. No apay mat ngamin nga adda dagiti kakasta akita ti naganak. No siyak la amay sa Edmond, umdasan ti panagkalaysayo iti Huwes. Tatimat na pateg ket ti mabendisyonan ti panagdennayo kas agasawa. Daytoy nga ibagak ket kapaliiwak laeng pagayam ko. Kastamutan kada kayo adumdumngeg. No daduma, nabigbig kat pa'y ti panagdan na dagiti saan ang nagkalaysa, ngam dagiti nagkasar. Ngam kas nga ruden iti nakunak, kapat ganlat ta no mabendisyonan ti panagdan na dagiti agin innayat, sakbay nga agnaedda iti maymay sa abubong. Gaputa dayta ti paglintegan ti apo anamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Bintun,
mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan ay Yuri at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti naayat nga agdengdengag iti drama from Lagon, Atasha. Congratulations to Shin Lerica Gumalawi, proud of you tita from Wilma Baroga. Ni Tatang Eduardo Corpus dito'y Santo Niño, Cagayan Valley. Kastamot ti Piñera kan Corpus family from Elin Piñera Corpus. Makablaawan ni JV Agkoy iti Hilltop Bulanaw Tabuk Kalinga, kastamot ni Jody Rosario iti Candon, Isabela. Happy birthday to my cousin Imelda Banikad Leal iti Nalbusur, Luna, La Union from Nida Niveras. Condolence iti family Enriquez ken Mendoza dita Inanama Alicia Isabela from Rosita Estrada. Shout out kada Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Angel Kalimag iti Isabela, Ani Aban iti Honolulu, Hawaii, ni Joel Padron iti Macau, Rizalina Burillo iti Hong Kong, Scarlett Singaw iti Jizan, Saudi Arabia. Pamilyak tita Vizcaya, isuda mamangko Miriam Padre, kan kakabsat ko, isuda manang ko Pepsi ken Nadia from Jana Elaine P. Almacha. Nilakay ko nga dayti trabaho na ni Efren Bawa, anak ko ani Angel, anak kasali iti with honors iti eskwela, kan ni JR from Maria Dolores Bawa. Shout out kan ni Ferlin Tagalikod iti Singapore, Lovely Rose iti Hong Kong, kan Chelaida Abad. Maburang kan Medina family dita Solano, Cagayan from Arlene Medina. Shout out kan ni Luz Biminda Pajarillo, Naina Roy kan Jasmine Rivera. Nilakay ko ani Art Novida, Tatay Andoy, Manang Melba, Auntie Meli, dita Alcala, Pangasinan. Kastamot ti Palataw kan Tagimakon family, iti Daragutan, West San Mariano, Isabela, from Pretty Mary Palataw. Ni ading ko Jason Mendoza, anak ko Adarayan, Krisha, lakay ko ni Dante Aloba kan mother ko Lucena Mendoza, from Judith Aloba, iti Singapore. Ni bakat ko Marilu iti Madrid, Spain, from Pablo Jr. Visperas Subido. Shout out kan ni Emeline Herrera, kastamot kan ni Reynaldo Paas, anak mi Adarayan Joy, Rowan, Renz, Razel, apumi Adazaya kan Daphne, Katie and Ayan, Vadil, Vicente, Fernandez kan Agaluos family, ni Jing Afante, Presi Peneranda, Maricel Bautista ken Dina Benito from Mary Ann Paas. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Yuri. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, Yuri motlaang ti kayat ko nga iyawag mo kanyak. Nangagkon ti panakaidrama ti damo asurat ko manang. Kat mamati ak, adakkel ti nagbalin nga epekto dayjay, iso anakalibasak iti grupo anang tenggel kanyak, idi addaak paylaeng ijay Japan. Nailanad kon iti damo asurat ko manang, ti maipapan iti panagbalin ko agamrod iti kwarta, agapuanan ti panaka-lockdown ko ijay Japan.
Aklonak nga ita kat nakaawid akon dito'y Cagayan. Ngamsakbay ang napasamak dayta, adupay tinapasarak iti kaaddak ijay, nga iso ti pangrugyak nga agsalaysay, dito'y may kadwa apaset ti surat ko. Diyos ko, sigurado ang madaksanak manan kan isa ajisan. Sigurado ang nagipulong kan kwa na jisaka nga ng ilakwan na kanyak. No di mga ko malaidi ka ni Oka. Nalabit adya ko napasarandag ito'y. Kat nalabit ang nakadanak kumapay day di tatang. Sakmay anatay. Sana kung nasbalin alapad kadang iti panggap mo anak ko. Kamsapay la kumata makaawit ka, sakpay ka agbabawi ka. Agad nagkakatayon dita, anak ko. Angin kaita. Kas lamang mangag ko pa'y lang dagiti naudya balikas na di tatang. Iti naudya pa nagsarita may ti cellphone. Isumat lang kaya makas day lang, hindi pa nang bilbilin na kanyak idi. Kaya, day jayan ti maudya pa nagsarita may ti cellphone. Agpagpakada kaya may dinday di tatang. Agpagpakada kaya man. I already told you, Saji-san. We can no longer rely on that woman. I know. I can observe that now. She is no longer an asset. We need to get rid of her. I know. But I have plan. A better plan. What is that? I will share her. What? Before I get rid of her, I must take money with her. But who will buy that bitch? I know someone who is willing to buy Yuri-san. I will dispatch her, and at the same time, I'll make money because of her. Two birds in one stone. Please, Saji-san, don't hurt me, please. Don't worry. I will not hurt you. Really, Saji-san? Yes, I will not hurt you. I will make you happy instead. What? You heard me. I will make you happy. Saji-san, why are you taking off your belt? What are you doing? I said I will make you happy, but I want it the rough way. What? I know that this will make me satisfied. No. Please, don't even think about it. Please, have pity. Please, Saji-san. No one can stop me now. Saji-san, please stop. Don't hit me with the belt. Have pity, please. No one can stop me. This will satisfy me. No one can stop me. Nagsakit pa lang tintero abagik. Kapoy tinamayan kanyak ni Saji-san. Ngam jak itulok at isakit marikrik nak timang lapad kanyak. Masapol nga agliba sakit arabi. Natalag ni Saji-san na jak makabaal. Kalpasan tinaramid na kanyak. Isa sana na ingat na giti agbambantay ita. Dua lang tinapaliw ko agwardya. Sakat,
Naira na pa'y nga adapas kan ita ti grupo ni Sajisan. Isa da ito yan ti kapintasan aguntaway tap naglibasak. No makarwarak lakit di ti da iti akong pound. Dakkel tinamnama ka makalibas. Agdiretso akton iti may sangam amok. Taiso ti mangkuyog kanya kaging gay embahada. Masapol na makalibas akon. Sakmay nga dadakdakas nga ramidan kanyak ni Sadisan. Katsapal ako mata di nagbaybayan Diyos ko. Tarabayan nagkumay ti daytoy nga aramidak. Napalalo ti panagtibayo ti barukong ko iti daydi arabii, manang Emmy. Amok ngamin nga iti kanito nga ada makasipot kanyak. Biag ko ti agbalin akatukad ti panaglibas ko. Ngam amok adinak binaybayan ti namarswa, gapo ta natalgad a nakarwarak iti compound ni Sajisan. Ken nakagtengak iti dagos ti amok, nga isumat tinangkuyog kanyak ijay embahada. No ti amo ti kaadwan kat iti laeng pelikula a mapaspasamak daytay makunko na a koneksyon, napanagnakak manang, gapo ta iti panagawid ko dito'y Pilipinas, awanan ti adupay a Cheche Boreche. Adala kinasarita ti amok, kalpasan na, nagpirmaak iti sumagmamano a dokumento. Kat kinita dalaang ti passport ko. Kalpasan na, naibuk adagos ti flight ko agturong iti sabali a Pagilian, aging gaan nag-flight akmatlaeng nga agturong dito'y Pilipinas. No apay akas jay tinagbalin a proseso, simple laeng manang, para dayjay iti kinatalgad dagiti amin anang tulong kanyak. Apaman ang nakasangpetak dito'y Pagilian, iti tanem adagos daydi tatang ko tinagturungak. Papang, adak ita dito'y ayan ti tanem mo. Kayat ko ti agkidaw iti pamakawan. Gaputa nagbalinak arupat kwarta. Ado aba nagtinapukaw kanyak. Gapo iti panagbalin ko arupat kwarta papang. Kat kang runaanan di ti gundaway anak kadan nakakuma. Sakbaya pimusay ka. Magbabawi ak iti nakana papang. Ngamawanan apolos ti maramidak. Gapo tawan kan. Saan ka na makadanapay? Diyakon mga ganag iti pamalakad mo kanyak. Kat kang runaan ti amin. Diyakon mariknapay ti pamatag mo kasamag. Pagawanan na kumapapang. Sabay la kuma. Tano sa di naman ti ayan mo ita. Naulimag kan. Katikag danag. Ikarik. Orno sa tibiyag ko. No nailumlumak man iti kumunoy, itinagapag apagilyan. Ikarik nagbaliwa ko niti panagawid ko dito lugar tayo. Dandaniak na isagmak. Kaputay nalman ko ti makatagad iti dakdakkel payagatan. Ngam ita, aramatag kas pangrugyan dagiti inurnong mo anat gadak iti si bibiyag kapay. Kat pagyamanag launay ti kastya nga inaramid mo papang. Agyaman ako naikan ka.
Kada kayo nga agkakabsat, na ito'y balay a pinatakder mo kabayatan ti kaadami di balasiw tao ti kadakkelan kan kapintasan kaanakan. Uncle Ruding, Saan lanay di kabagis ko tinapaginawam ti biyag na sakbay a pimusay, gapoy ti pandemya. Natulungan pa'y dagiti kakabsat mo. Karaman pa yun dagiti kakasinsin mo. Marikrik na masa Yuri. Katangay da kami ti pamilyak ti kasitkan kan kaita. Da kami nga ro ti kang runaan na magtarabay kan ka. agyaman nak, Uncle. Agyaman nak kada kayo. Noon yaman ti masapol mo. Ti kagbabay na mangibaga kanyak. Wano kanya antim. Wano kadagiti kakasinsin mo. Kung naipakaamok matan kadagiti kakabsat mo ti kaadamon dito lugar tayo. Kasta ka di, Uncle Ruding. Wan Yuri, kat di kagdanag. Tasya kung ti makamoy ti sagana para iti sasangpot mo. Tapno da pagsasangwan tayo ng agkakabagyan. Allah! Kasta gayam tinapasamak kan kay di balasiw taaw, Yuri. Napampanunutag dagiti naglabasak. Ay-ayak ti bagik, Doray. Yuri. Aklo na ka na palalo ti danag ko. Nang runa ka dagiti naudin nga aldawa kadak ijay. Impagarup ko idin umataya kuwan. Ay na, Diyos ko. Agasam ngay kita na paspasaram. Talaga na palalo day dyan na pagtengko, Doray. Jak pulos impagarup ang mapasamak kanyak ti kasjay. Impagarup ko nagtalinaad anasaya at ti kasasaad ko ijay. Nang runak at nagbalinak nga in demand iti club ang nagpaayak. Ngam saan gayam? Ay, Yuri. Doray, agayam tan sipod elementarya. Awan apulos ti amo dagiti kabagyak. Maipapan itipod no at trabaho ijay Japan. Namnamaak nga nadam ti palimod ko. Tadyak kayat nga ikan iti pakaibabain ti pamilyak. Nang runa day di papang. Awan ti mga pagdanagam, Yuri. Amamunak matan. Natalgod kanyak ti palimod mo. Napalalo ti ragsak dagiti kakabsat kan kakaanak kam gaputan nagawit kan Yuri. Naragsakak mat, Uncle Ruding. Kung naman naragsak kang nadlaw iti langam analiday ka kaanakan. Katamuklatan nun niya ti makagapo. Uncle, Gapo iti kawanan day di kabagis. Husto akadi. jak ilibak day ta, Uncle Ruding. Kinapudno na, sidsidirak ti bagik. Pagpabasulok ti bagik. No apay adya ko nakadun na day di papang iti maudi agundaway na. Ay, Yuri kaanakan. No dimngagak ko maidi iti nakasiningad ko iti balasiw tao. Nalabit sa anak ko mga agbababawi ita iti nakana. Jak ko mapaspasaron ti kastoy asa ita. Kaanakan, da ito'y ti tandaanam. At darason no apay adumtang iti biyag tayo, dagiti pagtanga saan tayo anam namain. Pudno anasakit tinapasamak, tadi mo nakaden na kadagiti maudi agundaway day di kabagis. Ngamaamok kaanakan, at da napatag arason, no apay anapasamak ti kasjay. Kayat ko nga ibaga iti ulitag ko, ano anyaman tinapatag arason, no apay apimusay day di papang, adi ka man la nagkita, saan anain kalintagan manang Emmy. Ngam amok iti kaunggak, asyak
tinagbasol. Kat kayat naklaang nga andingayan ti ulitag ko. Kadagiti mo na abulan akaadak iti lugar mi, kalpasan ti panagawid ko, aklunak ang nagbalin ang narigat. Nang runa kat tunggal suli ti balay mi, kasla makitkitak day di papang. Nadlaw dagiti kakabsat ko ti kinaliday ko manang. Iso amasansan amang ibaunda iti kaanakak amang kadkadwa kanyak, iti pinatakder ko abalay. Tapno makailiw-liwagak, nagnegosyo ak nga rod manang. Tangay limu kay manan dagiti pagalagadan, nang lukatak iti mini grocery iti sentro ti lugar mi, nga isumutten ti nakakumikumak. Yuri, naimbagtagdakan. Ang mga ano kaya't nakbuta sublatan dito ay antika ha, tani. Jack pa'y nangaldawan niya. Iso nga rod nga imaya kon ditoy, tapno makapangal daw kamutten, Doray. Ay na, nagaduti tao ita dito grocery. Sa bagay, weekend nga miniso nga doon ang grocery. Naku namon. Ala, siyak pala ditoy, tapno makapangan kamutten. Ay, thank you. Ngamne, si kanton ti manguray kadagiti sumangpot nga stocks Ada nga min delivery ita. Kasta ka di? Wandoray, ilayon mong tumutan ti mang check. Nuhus tumutla ang dagiti agsangpot as tax. Ay na, amoklatan. Ingagaram di mang sublat kanyak ita ka nito. Tapno siyak tidutok kam ang mga sikaso kadagiti agsangpot as tax. Okay lang. Sana balit a kerik mo't dayta. Pala nga Rudan, inak pa'y mangal daw. Tasakto pa daanan dagiti agsangpot at stock para dito yung grocery. Panagkita katininutan ang makaliplipat ti kaanakam lakay. Di kad nasayaan, tapno saan nga agladlading itlatan. Lakay. Uray asino mo't ngamin na makapasar iti kas iti napasaran na. Sigurado nga agladingit. Kapu iti napasamak a pandemic. Di na nakadenay iti maudi agundaway da iti amana. Takasano, naka-lockdown mo't idi ti entero alubong. Nga isumot ti ipupusay da iti kabagis. Nga rod isama siya anak unay ka ni Yure idi kasangsangpot na. Kasla saan ang mailadawan ti langana ide. Sakit ijay pa'y kampusan to ti immo na at tinurong na. Iti ayan ti tanam day di bayaw. Napalalo nga minti pa nang ipatag ni Yuri iti day ti kabagis. Kastamotan kadag iti kakabsat kan kakaanakan na. Kan karaman tayo maten akakabagyan na. Ay, Yung kas nga rudan iti nakulam. Hindi inuter na makaliplipat. Iso maragsakan akmat iti kas di amapaspasamak kan kuwana. Hindi inuter nga agsubsubli ti gaganay-gayan na. sapay la kumataglay layunan. Alang arudon, maturog tan tanay. Adalam ang tirabi Umay kan, lakay. Ay, pod na makabanog dito mao dito yung mini grocery. Ngam, pakaragsakak ti kaadak dito Pakaragsakak, tanakaibangon nak iti kasto ang negosyo. Adda nang iba utak iti kwartaan na urnong day di papang iti bangko. Nagtultuloy anapig sa timapastrek ko, iti impatakder ko ang mini grocery. Awangan numang lukatak to pa iti branch na. Sana bale, tadamot agiti ka nakak asidadaan amang tulong kanyak. Sweldoak mo't ida, iso nga awan ti parikot. Miss, paki-punch in man da ito Sige sir. Ha? Oka? Yuri? Siyak nga ron.
Anya teraramidam diti kagayan. Kwa, nag-rides kami kadagiti kagayim ko. Maragsakan na ka nakakita ka dito, Yuri. Kaano ka pa asimangpot dito pagilyan tayo? Sa magmamanupay laabulan tinapalabas. Naimbag man ta... Tanakaawidak asi tatalgad kasta kadi. Yuri, no adapan nakabalin na. Mabalin ka din awisin ka, apama na malpas ti trabaho dito groceria. Tapno makapagsarita taan na imbag. Nakarkaro pa'y gayam tinapasaram, idi pinanawan ka ni Japan. Wan o ka. Kataklunag. Kadagi di apanawan. Sim ka niti panunot ko na saysaya at kuma. No imanugot ak iti jayam idi asumuro takun kan ka iti panagawid mo. Yuri. Ngam amom, itilaksi dagiti nararamid kanyak ni Saji-san. May sa abanag tinakapasakitak iti kastaunay. Iso day di ipupusay day di papang iti kang itingitan ti pandemya. Agpada tagayam. Ti pandemic tinangala iti ipatpatagta iti biyag. Biyag. Oo ka? Sakbayan nag-lockdown gapo iti pandemic. Ingkalay sakti nagbali na nobya kiti lugar mi. Kaya't mo asawan? Kasado kan o ka? Uwan, nagkalay sa akon. Kaya't kung aminin na mayaw awan iditiriknak para kin ka. Isong ay dinadaan na kiti nobya. Inkalay sa akon na dagos. O ka? Ngamkasken ka. Ti pandemic tinamagsina kada kami. Kas itinapasamak kada kayo iti amam. Iso nga ita, balo akon. Di kay ka din naparaburan iti anak? Saan? So magmamano lang amin abulan kalpasan ti panagkalay sa ami. Apag isumot na nag-lockdown. Kalpasan na. Isumutan ti panagsakit na iti nakaro gapo iti pandemic. Kat inlayon ng ti pimusay. Lading itak tinapasamak kada kayo o ka? Makipagriknakmat kan kay tinapasamak iti day di papang mo. Maladingitan na ka makaamoy tinapasamak kan kuana. Agyaman ak o ka? Yuri, mabalin ka da sa rungkaran ka? Ha? Pangasim ta din na kumapaayan iti dayto agundaway. Ipalubos mo kumasarungkaran ka, Yuri. Adakan ka day tao ka? Nawaya ka amang sarungkar kanyak. Agyaman na, Yuri. Katnam na magkaday to yung di pangrugyan tinapintas agasat para kadataadwa. Nam na maagday ta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jak pulos ni namnama day di akid daw ni Oka manang Emmy. Kat jakmat na pupuutan nga inted ko ti pamalubos ko asarungkaran nak. Ti damo apanang sarungkar na kanyak, nasunutan aging gaan nagbalawak, taadamoten relasyon mi. Aklonak nga iti idadateng ni Oka iti biyag ko,
Ininot ang nakalipatak kadagiti nasaem ang napagtengko, nang runa ket pulos nga awan ti dinakamat na maipapan iti napalabas ko. Idinto taawan a pulos ti nailimod ken kuana. Itamanang addan plano mi kanio ka nga agkalaysa. Ket ikarkararag ko asapay lakuma, tadaytuyan nga agpayso ti kanito ti panaglunit dagiti sugat ko nga intunda ti napait a napalabas. Daytoy ti pakabuklan ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Yuri. Pagayam a Yuri, apaman a naawat mi ti surat mo, dagos nga impuyatan ti manurat tayo. Takayat na amaamuan no anyan tinapasamak ken ka, kalpasan day di damo a panagsurat mo kada kami. Agpapada kami ang maragsakan, tanakaawid ka asi tatalged dito'y pagilyan tayo, itilaksid ti peggad as sinaranget mo, itinaggapwam a pagilyan. Nakarkaro manen a naragsakan kami, apaman a naamuan mi ti pakabuklan ti salaysay mo, tarumbang laeng met a mapasaram ti agal lalangit aragsak, kalpasan ti napait ken nasaem a napalabas mo. Kablaawan ka, Yuri. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.